Sporočila v nebesa. Pošiljam ti golobico v nebo, da na krilih ponese paket prelepih stvari s seboj. Njem je nešteto poljubov zavitih z milijone objemov, ki naj ti povedo, da te pogrešam močno. Nosim te v srcu in tam bo zavedno z menoj, da hodiš ob meni čez moje življenje, dokler se nad Mavrico ne snideva znova. Vsak dan te pogrešam bolj in bolj.